халқымызны рацлаған ен актуаль сөйлерге ачық жеваплар. Реабилитация ақында справкалары, гражданлық меселесі, топонимиканың вазиеті ве ханлық сарайынын алы. Алими Абдинанованың адыны ташыған яны мектеп ве құрлайатқан бұйук джума жамымыз. Ачықлав программасының мұсафыры Русия Федерация Девлет Думасының депутаты Руслан Бальбек олажақ. Яшылар сиясеті, спорт инкешафы ве бұндан да ғайры жұмхуретімізде юз берген кадрлар денішмелері. Бу афта жумартесі күні саат 18-де қачырманыз.